Karjulong Verji Pan Labang So Channel Subscribe Ka Isi nali tumpen Chethandam ji ninghang mati Chethandam sinang Ning Chedok Ning Chehang Angbong I love you I miss you baby Punang pukong bangaling si Nang pan ahok pet ning nang kehang ning nang kedok kali Bonda ahut pen cimata dam titi lain lo ne pan ahok akang hon abang bu Bonda la kali Ahok pet nang pan ning nang kedok ning nang kehang abang Nang pan lam sam pensi nang cingkiji Kai kita nang pan nang ciri verji lapen nang ciri lem deji Lapen nang pan aning nang ithia hutta du tahai bonta alang nang pan nang kelang silet kali Alang nang pan aning nang kedok ajoine lapen aning nang kehang ajoine Nang ke chok chiedim nang ke liliedim alang aning nang tidet tahai Bonta nang lapan kaprek mathari Alang nang pan aning nang kehang lapen aning nang kedok aho bino